Umano-panokanto met. Untannak ta papatrabaho ta usta. Apay ngamin naglawa ngamin puesto ta. Pagpusol, atakan magamin. Apo. Pagsika na, nay. Ay, okay. Nen, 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 nen. Oh, sabam. Ammom nga dati arayekko ti kimmotko, nakadugganam, Apo Mario Jose. Halina at magsaya, dahil ang Baakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baakat Andres. Puto to eh. Ito. Tatrabaho mo ni Bakay. Naladawan na nagring, ah. Nagluto mo kami, painom na kanya. Tulay, sakit ulo ko. Paspasam nga salingsingan, ta maikabil ta postenan, ta no maikasana, payag mo. Baak. Pasensiakan, Baak. Naldawanak. Ayos lang, ay. Baka kurang pay adi turogmo. Ania ngata no iturogmo pay lang. Ta agriing kano parbangon. Sapsapa. Sige, Baak, tulongankan. Ta naparta malpas. Pay Andres Artika, oh. Madi ko makasali ditoy, oh. Oh, kasta, madi na kasta-kasta, tumultulang alagad tuya, eh. Matagbatek ta dilam ta mag-umol ka. Madi matabtabati na ti dilakon, ah. Buloylak lang uruden. Agubraka ketdin, ne. Ata ni, nagadu pay ti makaayos ita, ne, ta napaspas. Nagadu pay la sao met ta. Ne, ata ni. Nakurti aramidek. Ay, Apo. Agita ni, nagadu makayasan. Ania la ketdin. Ay, Apo. Ata ni, Buneng. Nuan kaya di, ne. Guti, di, pantaymo agita ni. Kuana, di datar. Ang dama, ah. Di kami sa lang, ah. Di kasya? Kami sa, diyan, di, masukag. Virgin, ania, ah. Ate ni. Lawlawa. Kami ni kanya palang kista mo, eh. May kailan ka ipak-ulo kanya mati, eh. Ata, kua ti aramidem mo. Ay, yata. Suggest ko lang mo. Suggest, suggest. Diba? Virgin boy. Talaga. Nia ti kayasan to, Pix, tatay? Matay. Ay, pwede mo nagboy na eh. Matay lang aramidem mo. Nagsabi kanto para sapatos na. Magtulong may katoy. Siya man. Sapatos. Agkayas ka na, tatta. Agkayas mo, nay. Kami na tuwing ko. Magmanay. Ulitin na mo, eh. Kuha na. Sakto diya. Ano na? Pili na pay la. Kitang ka sa bay. Indak na. Alam, si Buybuya, di lang kayas kita. Apay ngamin sa basabali, kay paparehas mo la size nato. Kati ka niya, oh. Niya mo kiti. Bak, papaburakam, pidanom. Sabam, kasamsampi mo pay lang. Ania-ania man sa puli mo, naupay na uburam. Sana na, at least ako na, eh. Uburamon. Hindi mo na pala gagaburan, ah. Ay. Ito ang mga bangking. Kulang na. Bayag nga pagsidsid ata. Kala na di bareta, tayo sa pagsidsid. Kuna di sa poste. Tayo ka salpak tatani. Kan. Kita-kitanak pay laeng. Oh, boss, mga boss. Basta, ah. Sa pa, makadada. Makalalata ka, nabannogak na. Ay, apo. Tugkirin. Kami sa? Tugkir, nakasango mo di sa lamba na din eh. Pagtulungan na tata, dahil kampusan tao. Kumabalam iti rater. Diretso mo no kaya, ma. Pizza, oh. Nga. Sabay lang, ah. Mapapigsi ka naman tayo ginunjara, ya. Siyempre, ah. Tasa, Andres. Tumar para Islam to, ate. Siya lang ko nagkayas na, ano, siya pag-Islam, ay. Oh. Ilintin natin, eh. Matapyasak ta dilam, tatay ka pa, eh. Yan mo lang. Tumultulo ka, lagarutin, paong ka lang, paong, eh. Maski tinulong tayo ni. Ala, ulitam. Mati, mati, Rudy. Kabil mo kay Kastinan, eh, ta makita ta no diretso. Atoy met, diak la koma napan toyen, pagtutulongandak sa met. Kakaisuna ngarud toy, kantano naparta ngarud ni. Pang mabilisan ata. Kaysa lang guruden, sao ka pa nga sao. Nakita kita, pantay, pantayag. Tripam ni sayaat. Baga bangking ta pinagsir. Bangking ta pinagsir mo, tawa na. Ata! Tripam mo, basay. Ata! Asta! Aray ko, met. Ay, sorry, sorry. Nga, ato basit ta na, tingnan na, eh. Ay, na, agkasito mo lang ata ni. Adda to, ti kuana, ti sa, ni, mangisuro ka man, eh. Ti kurdam mo. Masaran, boy. Good job. Giburakon. Tama, no, diretso. Ata, boy. Diretso atan. Kalaki ko mati kuali, bilhouse. Biros, kay tansya mi ti ragit. Sigurado aja yun. Suggest ko lang, di ba? Maski tanay, baka matabbat ka na eh. Mabalin agkua ka ratata, agkayas ka ratata, madi na kayo pagpakialaman. Di daw pagpakialaman, nangag mo nagsawa kami tatay ta? Madi, madi. Oh. Trabaho mi ta, trabaho mi ta, oy. Ah, sige, no. Understand what I'm saying to you? Yes! Pag English kami lang. Ano yung bagam? Awan. Gwapo ka kuna. Kaya, sino din, salamat, ah. Nya na kadu pala sa oda. Ganam ata na partak, apo. Kita mo. Mano-mano kan tumo. Kan na kata papatrabaho ta, musta. Ang pimirinda mo, nya mo tayo. Ti sabam, kasama sa merienda man sapsapuli mo. Ti pamigsa ko mamit, anay, tayo. Aramid mo. Dan aramid ko na mesa. Nagmerienda ka ng rice? Sika, tatay ka pa, talagang maluwag ta ulo mon. Simple, di ka mabisay. Wala makatuktutor to. Kaya alam mo, parita ta, boy. Apo, yung pinagpanam ka ng tiwa. Ata, aray ko. Artakan tumagama. Arta, amom nartok sa lingsing. Makalata ka nga, ya. Pag tinipandak na. Pag miskit ka na, eh. Kaya yung, Subong. Subong. Apay nga may naglawa kami pwesto, ta. Pagpusol, atakan tumagamain. Ang nagkikay sakti na, eh. Sige lang, tultulungan, ah. Sige kayo, makapuwersa kanya kayo, apo. Pagsika na, nay. Ay, guk. Nen, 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 nen. Oh, sabam. Among nga dati, aray ko ti kimmot ko, nagadugga na, mapo, Mario. Nagpisiregan mo, ah. Nagbumbalik na tiregan mo. Okay sa bayo, wan malpas tayo, nakagulgulo kayo nga duwa. Oh, sino nagulaw mo, di mo siya ka, oh. Raygan. Numan, nagpisiregan mo, nagbumbalasin mo. Aray, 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 kasi Okay sa mama. Martilyo ta ulo mo. Wala, balik ka na lang. Mabalik na, mabalik, acrobat, ah. Oo, ay, may sa poste manen ni, ta, may kabil man kasanan ni, apo. Tawa nga tawa. Ate, tuman, ay, tawa nga tawa. Terima, Majay. Ay, sorry, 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 poste na ni. Din na. Ata, di pa nasalingsingan. Ate, nay. Di pa nangara. Taklo ti ngiwa natin, eh. Parehas ti ngiwa natin, eh. Bulutin pa lang natin, eh. Isa ba na siya? Mat dati pagkuhan nyo. Apay, nagtaklo malaw natin, eh, oh. Siga ti nagkuat tao, apay kasta ka ti daw. Madi mata ko. Ay, ni Kalay. Oh. Ay, Kalay ka, nagpasila may Kalay. Taman. Kita magamain. Tinansya natan, apo. Balinatan! Okay, tam. Sinay. Yata. Ay, sabali ata, baka atinay. Talaga, bangking. Baka atinay. Nga to. Atinay, baka atinay. Sakto lang ata. Laki. Atinay, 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 atinay. Kadaki ti kasta mga saka mo tong kilaw, apa yun yan? Sakto, atinay, oh. Apay, dinalintig na kaway nunay yawan, Mike. Galanganin kanya. Talaga. Ni? Uy. Inday atin mo't amay. Ano ko tampay, ah, tawanay. Piksa mo. Wala. Tapos, ikam na tuwa ta. Ya, kiti. Mapano? Dapat yung lantsana tayo mo. Tumayp tadagan. Apirti tabunengay. Salpa yun. Bakit ta pinyata mo? Nya, kakantan ko pala sapatos na. Hey, hindi, minsan eh. Lamo na kasi ka nakapanunot, eh, ito dumpay laeng. Mudo mo, nay. Piniro din sa sapatos na. Alaen ni Dimsin, apo, ta madi agrigrigat. Sobrami ko uminom ti rabii. Two by two ba? Ano ka sa sigurado, apo, sakto ay putik ka, oh. Kita man, di man. Parigaten niyo ta pagpariyo, oh. Isa ba, ano? Nangato pay? Talaga. Bawasan pay bassit. Kalyan niyo, ah. Bawasam lang, ay! Kasi nga panunot, ibawasam. Sayang. Pre, bati lang. Ragadi. Ragadi, tagbatem lattan. Tagbatem mo. Dalawa ta, makamatagba mo ta dilam. Ilemmeng mo ta dilam, ano nga iwawat? Ngarita ko rin eh. Bati lang ya. Tagtagba pa sila mabubutan. Bata. Tapos pamintas sa may sangana. Ay, tapiasan bassit, ta dumakkel ti kuana, ngiwa na. Madi kasta atoy na ipasimon. Apo. Ala. Ang sika ti makapanunot ta, di sika garamay. Sa banat tuyo. Bawasan la bassit, kuana, no, lumawat ang iwat. Uri, imagine mo. Lumawag garud, tapiasan lang. Oh, di lumawat ang iwat na. Tapos ikaw, bawasan bassit. Ania, oh, di ba? Amo. At least, oh. Ania, sika ti makaammo. Paungan to palang kami. Oh, sakto. Sabi tayo, bang, eh, ito. Ania. Oh, di ba? Oh. Ha! Ayos! Tigay. Ayos na po, kis patagtawbog. Day, kung nay, may bababasay. Jay. Jay, sa sirok na. Katabay mo kuana na, eh. Yakit ti style natin. Sika, balinoy. Kaso madin sama ato, eh. Di ko data. Di ba, nga rato? Adi maysa, adi maysa. Sumigayam sumabali, alain na. Nakakuata, nakasukat agita. Alay nga, ti taga ko, nakasagana mami na. Baliktad, eh. Sanan? Pati, atay Jay mo lang, anay. Baliktad, eh. Ha? Baliktad, eh. Baliktad, eh. Pati ba nang sinabat? Takas aja, eh. Kada magamay? Pigudtok ang road. Kulit ka, oh. Nangataw. Oh, maglumagatan. Madiata. Madiata, apa sa madiata, langanan natin naramid mo. Tulungan mo na, eh. Sukatan nyo lang atan. Mag, sika. Day, balita, tapiasan gigit-gigit na. Paano mo tapiasam? Bawasan gina ajay, mismo di kuana. Ato sika, boy. Nangato ajay. Nangato? Oy, nangato. Ni, nasitsid sa pa ajay. Ate nga rod, ah. Tano bumaba? Jay. Baliktad. Uy, baliktad, baliktad, baliktad. Tan pumantayatan. Nay, tamo ti kumataw. Awan, puro kayo sirani ko. Tatte kay pigkakot yan. Awan. Ata, tata, ata, matay. Pailaw, pailaw, pasa. Ata, ata, ata! Ta, ta. Ata! Siripam, nalaing. Yun ang atong pahinga talaga, ta. Dapat makuata. Ipapa. Ikali, kalyan lang na. Ay, bawasan pay. Pati, ata ni, ata ni, ata. Bawasan ata. Tay? Matawa na. Bawasan mo tini, bawasan mo tini. Kung kasi. Sobrang. Tabo mo ba? Bawasan madi nga. Ano na yun? Bawasan madi nga kayas. Payag. Tagapapura kay kami. Kaya aldawin ni pangaldaw man, eh, mabisin taon. Talaga, or sino mabisin mo, ito siya, mabisin ako. Okay, sabon, kasamsampi mo lang, napangkalat to, ta para di ka ni Maya. Nalaing ka nga talaga. Siyempre, ito may raos ko, ti pangaldaw ko. Di ka mo nagulang, ay, ah. Hindi mo, sakto lang. Nga talaga. Hmm? Nga to. Tinay, testing mo na mabalinain. Taboy, siripem. Boy. Ay, nyala. Taboy, banyatan. Dan, kaburakan. Oh, kaburamon, kaburamon, okay. Habang matigargaraw. May barita, may barita. Pasam. Sabon to, eh. Ba, madya, nya, barita. Aldaw lang ruding. Ano ti kuana, ah? Tay. Basta ni. Bato ako, ma. Kawayo mo to, ma. Di ka kung gamit bato. May kulay. Sabol ka pala ti bato kay amo lor kadaga na to yan to tuin. Ama. Ni Jimak. Ni, ni. Madi man tayo, ma'am, ta siya bala. Tubo mo. Ha? Ang bawas nagtatay. Kay mumutata kay no gilo kay di pagsabon. Pinurutan mi, nagmaday. Ano, nabalin natin, boy. Atan. Nalalagan tayo magtugang. Ganda mo lang atan. Bali na. Sina ko. Oh, sige. Tayo rin, tayo pala mangan. Oh? Boy, libre kayo. Hara, hara, hara. Kinuana di masida di sulang, ah, di baga pili ka man, di man karne man sapulem, adu karne ti kayatna, adu. Sino ba sinabawan? Gulay, boy, mabalin kaniak, boy. Ay, utong latta, awan sabaw na. Dayon. Utong, awan sabaw na.